Ebyombeko ebi byombekirwe bwanyima ya TV West kworeka amakuru oku eishomero eri ryabaire riri omu mbeera mbi kandi n'abaana bakaba batandikire kurihungamu. Bwanyima y'amakuru aga, kampuni eya Building Tomorrow kuruga omu ihanga erya Netherlands ekatandika kwombeka kandi eishomero eri obwahati niryangashana. And I cannot go without thanking the journalists, the TV West especially, because it is the one who connected this school to you. If it was not TV West, then nothing would have done to this school. So we thank you, TV West. When you go there, you thank Director TV West and others. Kureeba ngu Kiihara rwaza aha rurengo rw'abandi ahakuba nimanya hati omu Uganda Kiihara nk'eishomero nirimanywa kandi nirireebeka. Nsiima aba Building Tomorrow kutwombekyera ebibiina munaana. Aba Kiihara ku babaire nibakitangaarira eishomero, nikwo kwija enyonyi ereetsire mukuru w'ekitongore ekya Building Tomorrow kandi eteekamire aha ishomero rya Kiihara abantu baareebera okutangaara. Ahabw'okuba abaana baitu omu kubanza bakabonabona munonga, bakaba bashomera omu mashomero g'ebireere ebikooti emere erikubarya kwonka obwa hati nitusiima ogu omurabwo ogwabaireho kandi tukareeba ngu abeegi baitu hati nibashutama gye batebeekaine kandi tusiima na Radio West okureeba ngu niyo yaataireho omuranga ogu gwona batariizire obundi bakatutandika tunakina n'aha television obundi tukaba tutarikuza kureebwa nk'abantu b'enyima. Abany'ishengyero ahabwa Sheema disiturikiti beebembirwe Professor Elijah Mushemeza. Ahabwa Sheema ey'amashuuma baraganiise kuha amashanyarazi aba Kiihara kandi we omuny'ishengyero-kazi Nyakikongoro atsigire yaabaha soora pano y'okwasya ebibiina mukaaga. Ebicweka ebitaine mashanyarazi ebikwetaaga transformer ninga ebikwetaaga okwongyera amashanyarazi twaherize kukora za mappings n'ebihandiiko byashohwire nteekateeka gavumenti neija kuhitsyaho amashanyarazi obwire butari bwa hare. Akabaraganisa soora kandi soora nagireeta. So okugamba kare okugamba kare ninza n'abatsigazi abaraginsitoringe tinkwenda ngireete egume aho. So twakuruga aha nza kufuga kiihara negireeta. Orikukurira ekitongore ekya Building Tomorrow Dokita Nikesh asiimire abazaire ba Kiihara kandi yaabashaba okukunda eby'obwegyese. In my later life, without education, there was no way that I could be successful. And it's this one thing, I, I live in England, um, and um, education, um, as far as my parents were supporting me with, was number one tool. Obwahati abeegi beyongyeire kuruga ahari 317 okuhika ahari 541. Gashakwa Mike Atwakiire.